Jano tamjani hai wng thangkha, dopha wng thangkha, khariyokmani de kom wng laikha, sinai nuknai rok kom wng kha ba ghotona no sinai nuknai rok kaham khe bono upolobdhi khaiya, oboni important bujiya, ha kiphilwi mannani, hani somosya somadhan no ekmatro lama nijeni identity narwknani hinkhe o ha se main. Obono hoito bai chini borok rok kaham khe upolobdhi khainai bagwino chwng twrwk twrwk aide chini thwi kwthar thwi thangnai rokno chwng pogwi thanglaio, muito kaham khe manlaiya. Chini borom gwnang Sukhumoi Debbarma thwi thano bo bisi brum ang thangjago. Borok banglaima se 15 jona, 16 jona khe se pailai. Othocho bo je age bwswk important role khai thangkha chini dophani bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi, abo ani important kintu aphuru je andolon khainai chini DK sir song hai, tabo chini borom gwnang Rabindra Debbarma song hai, tabo chini oro Ranjit Kumar Debbarma, chini Karna Singh Jamatia song teibo tongnai rok, borok bujio. Ki chwng hinkhe yak bai karwk ba chwng aphuru nugwi 73 o ba chwngno jachaiya kho, 73 ni ghotona. Khe tabuk chwng ekta porjayo sok baijak, je porjai wngkha chwng tabuk agini hai communal feeling Tripura o kom wng thangkha, norok nai nai. Agini hai wansa Tiprasa nanglaimani, toklaimani, bulaimani kisa komwi thangkha. Komwi thangmani karon tamo sai de man, komwi thangmani karon khe chwng thansa wngmani karon se. Tabuk borok bo kirikha, borokni borokno khoroksano romkha hinkhe tabuk le juda situation achainai. Borok thansa wngjak, thansa wnglaijak tei kumun situation achainai hasteo tongmung halok hamya wngnai borok bo tabuk buchi thangkha. Hole jema tang chini borok rokno rom rakya, tang rakya, bur rakya, tok rakya tabuk. Wansugwi chinta bhabna khai tabuk ma romo. Ma khaio, aboni bagwi tabuk onekta thangnai bigoto 4-5 bosor ba 6 bosor rogo o hai ghotona rok onek kom wngkha. Communal jeta tense chini oro komwi thangkha. Obo ekmatro chini bubagra chwng jatiyotabadi jara andolon khainai rok, chwng Tiprasa rok bubagrani kok bai chwng thansa o phaimani bagwi o situation o chwng tabuk sokaina sombhob. Ei bole chwng chini o andolon tabuk Bir Bikram Jamatia song hai thwi kwtharwi, thwi kwtharwi thangnai andolon. Jotodin chwng muito khai tongnai, jotodin chini siklarokno, chini next generation no jotodin chwng abono prochar, prosar, bahai khe o ha kwmakha. Chini sadin Tripura rajarokni ha tongmani bahai khe ha kwmakha. Bahai khe wanjwi rok oro soronarthi wngwi hajar hajar o jaga o Kalyanpur o camp khaijakha, Teliamura camp khaijakha, soronarthi camp. Aboni pore chini ha bahai kwmakha. Bahai khe Bombay Money Lending Act 1968, 60 ni Bombay Money Lending Act bai aphuru buchilaiwi bahai khe Bombay ni, Mumbai ni kaisa andolon, industrialist ni kaisa andolon no se naharlaiwi chini thwi thangnai NC Debbarma, chini BK Rangkhol sir, teibo je tongnai rok. Chini BK Rangkhol sir to boni jotobar phai ang boni bason khnao. Khowai ni simi oro Teliamura himano, horai titi khe himlai age choba khainai rok. Borok sio. To kaje ang sana naima khe obono chini o jatiyotabadi andolon tei bosi lokna nangkho. Chwng jotodin thansa tongnai, chwng surokkhit tongnai, chwng safe tongnai. Chini harokno kiphilwi mannani lama ekmatro thansa se. Tabuk aboni bagwino tini chwng chini CM sir, chwng uansuk laikha, chini CM sir sanai. Kwbangma chini uansukmung tongo hai thwi thangjaknai rokno chwng tam khainai. Haisingo ang ekta wnglaimani, jemon chini Ompi o Nogendra Jamatia thwi thangjakha, Debabrata Koloi thwi thangjakha. Sub zonal office bwskango at least chwng Nogendra Jamatia bai Debabrata Koloi ni kaisa murti da khlailai mano. borokno muitu, borok kaisa contribution khlai thangkha chini Tiprasa rokni bagwi. Aboni bagwi chwng chinta khai tongo, chini teibo chini CM sir sanai, chwng oro kaisa community hall demand tongmani, o community hall no chwng CM sir bai salai khe dakti dakti chwng bahai khe oro community hall khailai riman, karon protek bosor chwng program khe watwi tantwi ni bagwi oro problem lai, lama problem tongmani chwng lama swnam rwkha, tabuk khe motamoti kaham khe no lama thang khaithok wnglai tongkha. Community hall kaisa chwng jesa khe rwnai aro. Abono chwng chini CM sir bai chwng walai tongo. Bokhoro rwnai, o bosoro rwlai mankhe o bosoro khe rwlaina haino uansukbai. Chini CM sir sanai abo, bokhoro rwnai. Chwng salai tongo abono jesa khe samung sa rwnani bagwi. Tei bono twiwi chwng ang tei kisa uansukmani age bo ang ghosona khaijakno. Bir Bikram Jamatia, Sukhmoi Debbarma song thwimano tei chwng ADC prosason hoite kaisa chwng documentary film khainani bagwi. Obo jeno agami dino o story internet o naitok khan se internet o yes, obo kahini tamo naitok manwi jak khe obono kaisa chwng chini ADC ni ICA department hoite chwng kaisa documentary film khainani bagwi ang uansukjak se. Tei bo chini CM sir bo bwskango tongo, chini EM sir bo tongo. Khoroktham chwng oro motamoti tongo, chwng abo decision nalainai, kaisa chwng bisingo thangnai ba rang puisa. Kintu omorok o history rok jeno kwmai thangya na tei aphuruni jush, aphuruni jatiyotabadini andolon jeno kwmai thangya na tei, karon kwbangma borokni bisingo, kwbangma borokni bisingo bwkhao jatiyotabadini andolon feeling phaio. Feeling phai phano actual ghotona jodi kebo to oro phai khwnanani sujuk maya, kebo net rogo phano baksa kaham khe kebo ni version o khwnaya. Hingkhe khe jara jara khwnaya nukya siya kho borok jodi internet rogo jodi access Boi aboni swijak bo tongo boi. A kahini rok boi rokno teisa kaham khe sapothun. Aboni bebar chwng ADC hapang nawi nini boi swithani o. Total ghotona swithani o nini boboti hai boi khorok thangnai. Nwng bahai khe swinai. Aboni joto reference nai nwng kaisa initiative nadi. Aboni bebar chwng ang CM sir ni bwskango sakha. Chwng abo bebar nai mano. Hai khe chini obono preserve khainani kaisa chwng bhumika mana lainai. Ang aswk kok narwknai chini CM sir bo haino dakti thangnani bagwi satiyago tongkha, hwnkhe chwng ekloge thanglai sinai. Ekheno aswkno kok ani pore chini CM sir no kisa kok sanani bagwi jora rwbai jadi. Aswkno hambai. Hwnkhe haini hai, chwng kok khwnalai phinai chini TTAADC haphangni CEM borok gwnang sir Purno Chandra Jamatia no kok narwknani bagwi kok hwnjak. Puila o chini borom gwnang sir BK Rangkhol, bono paithak hamjakma tei khulumma yapharo. Hai sokphaijak chini EM kwnwi, borom gwnang Rabindra Debbarma tei Kamal Kolai, chini borom gwnang MLA, borom gwnang Pathanlal Jamatia, tei hai sokphaijak chini ex minister Mebar Kumar Jamatia, oroni okrarok, Kripa Sindhu Jamatia, tei bo o amchaini joto hai sokphaijak, amchai chakra, jotono khulumma yapharo, tei bo o kamini wngwi joto okra chakra, chwrai sak chalai jotono ani hamjakma tei khulumma yapharo. Amchai swkang sanairok sai thangkha, tini chwng chikon tei program ni bisingtwi phano chini hani bagwi, chini dophani bagwi choba khaiwi thwi thangjanai Bir Bikram Jamatia ni thwimani sal hwnwi chwng chikon tei ni bisingtwi phano palai laiwi muitok khailainani bagwi. Hasteni joto lukurokno sisarwnani bagwi, satio mung namani bagwi, oroni je committee tongnai, preparatory committee, borokno hambai ma yapharo. Tei phainai salo chwng bahai khe teibo chini o omo hai aswk nangmani program no chwng teibo kotor teibo naithok khlaiwi chwng khaimano, omo bo chwng ma sak khalainai. Chini EM already sai thangkha, chwng bwskang salo oro jagao kaisa community hall khailainani bagwi uansugwi tongo. Chwng je mansak daitino khailainai. Jate bwskangni program rogo chwng omo hai khe kosto khe khailaiwi wngnai ja, omo hai ja chwng uansukmung nalai tongo. Chwng jotono oro phainai rok hwnkhe sijak, busijak je Bir Bikram Jamatia twmani bagwi fight khaiwi thwi thangkha. Oroni boni bwta tongnai, boni parani borok okra, boni family borok thanai 2 bosor, 1 bosor age bwswng khaiphro sawi khwnarokha. Bwswk mane o jorao chwng omo hai feeling, omo hai wngwi thangkha, ghotna wngwi thangkha. Je chini dophani bagwi aphuruni simi chwng achaiya kwchangni je chini hano kiphilwi nanani bagwi je choba khaimani. 1973 ni jorao jebabe jagoron khe thikha, jebabe sisaroni bagwi choba khaikha, omo chwng takni jubokrokno, next generation no chwng boni je samung tang thangmani no chwng inspiration ma rwnai, ma sirwnai je hani bagwi, dophani bagwi bo choba khai thangmani boni ideology bahai bo. Boni naharmung twma bo. Bono chwng joto tabukni chwrairokno chwng sirwi rina. Tani khe tabukni chwrairok maximum siya. Ha bahai ho, dopha twma ho. Mane kwbangma borok rok je saimaya tabuk aswk omo hai situation no ma tongmani, borokni choba bai, borokni samung bai chwng omo hai khe tabuk ma tongmani no kwbangma lukurok saimaya. Tini a jorao 1973 ni swkangni simi choba khai phaiwi je omo hai khe songram khaiya hinkhe chwng tabuk omo hai khe ma tong khamung de. Chwng kolpona khai naidi. Je omo hai khe chwng ma tong glak, jodi Bir Bikram Jamatia hai teibo kwbangma chini ADC ni bagwi choba khainai, nini Samucharan Tripura, nini Rabindra Debbarma, Harinath Debbarma, chini bwskango tongo BK sir, chini Jagadish sir, borok hai aswk neta kaham kaham rok choba khaiya hwnkha hinkhe chwng tabuk ADC bo man glak, ADC manwi tabuk chwng aswk nirapota khe bo ma tong glak. Hinkhe chwng teibo omono tabukni generation rokno sirwnani nangnai. Chini EM sai thangkha already no. Chwng agini hai tabuk aswk kiri koro kuno jaga phano wngmani nangliya chwng thansa wngmani bagwi. Tabuk bo chwng thansa wngya wngdi, tabuk bo chwng thansa tongya wngdi. Agartala hai, Udaipur hai, nini Dharmanagar hai o chini Tiprasa no bahai khe borok baksa baksa borok rok chwngno omo khainai kho. Chwng kolpona phano khai manglak. Tabuk chini national highway chini kami twi ma thango, railway chini kami twi ma thango. Chwng unity tongkha hinkhe borok bo ma uansuknai hai se. Joto community ni o no thung haya bo wngya, thung kaham bo wngya hai se. Je haya uansuknai rok borok phano ma kirinai hai se. Hinkhe chwng chini thansa no teibo kwrak ma khainai, chini tabuk Bir Bikram Jamatia boni nahormungno chwng phainai generation rokno teibo kaham khe sawi ma khwnarwnai. Tei twmani bagwi bo sohid wngwi thangkha, twmani bagwi thwima thangkha, je bo dophani bagwi choba khaiwi thwi thangmani kwbangma tabuk phano chini Tiprasani bisingo Bir Bikram swba bo hin swngnai tongo. Chwng 5 bosor, 6 bosor age chwng chini Facebook o status rok khai khe chini thwi thangnai sohid chini Bir Bikram Jamatia no chwng khulumma janao, omo hai rok Facebook o chwng rok khai khe comment phaiwi swbangwi Bir Bikram bo twma khai thang. Kwbangma siya tabuk phano tongo, tabukni generation rok. Hinkhe chwng jara bishesh khe oro preparatory committee tongnai borok phainai salo jotoni chubachu bai, jotoni sahajyo nawi, bahai khe teibo kaham khe naithok khe program khaiwi kwtal generation rokno sirowani bagwi chwng program ma khainai. Chini ADC ni haphangni hoite chwng je phorphorni je mamani chwng chubachu khaio, bwskango bo khainai, omo hai chini dophani bagwi samung tang tangnai rokno chini ADC ni chwng je phorphorno tongo. Ang aswk tei kok salia, ang kisa office o emergency samung tongo, haini bagwi daiti ma thangnai. Jotono haini hai hamjakma tei khulumma yapharo. Tabuk chwng khnalainai chini oro nokhor nokphangni bwsajwk kwlaio, yang chini sir Purno Kripa Jamatia ni bwsajwk Ratna Jamatia. Bono kok sapainani bagwi kobokjak. Belai belai khe hambai. Kha bachai kha tongthogo. Chwng oro tamni bagwi phai? Ang khe oro sok phai phuru, jephuru ani para area haphuru hwnkhe ang belai khakchanggo tei kha tongthogo. Tamni bagwi hinkha khe tini ani yong chini hani bagwi thwinai. Ang muitu mano tabuk, chwng chwrai phuru chini sir songno ang borom rwo, chini sir Bijoyanto song, chini song thwi thangjakha, hai phano. Jephuru borok chwng chwrai phuru borok chwngno twi dulu, ang tak phano ani bwkhao o kok muitu tongo chini sir Bijoyanto samani. Nirok je jaga thangdi, Tripura hani identity twi nirok loge bo. Tamani hinkha khe chwla rok khe twiya bwrwi rok si chwng identity wngo. Amoni bagwino jephuru ang sir Guwahati rogo thangkha hwnkhe ang bo bai malaina thangkha hwnkhe bo sao chwngno nirokni kamung traditional no kandi. Haikhe si chwng chini dopha wngthai bara chwng Jamatia Debbarma Reang hinwi sijaknai hinwi samani kok tongo. Abo tak phano ang bwkhao a kok nangwi tongo. Ani bagwi ang tini okra chakra rokno jotono no hambai ma rwo chini sir songno. Tei kaisa hambai ma rwo bisi kolokma laijak o kok rok, o thwi kwthar thwimung kok rok khwnaya kebo. Phiyaba ang hambai ma rwo chini sir Komol Koloi. Jephuru bini YouTube twi ang nukha, aphuru khe hai, omo ani yong sible hwnwi ang bwkhao uansugwi program no nai ang muktwi kwlaikha. Au, tabukle Isor romani nok khoroksale hani bagwi samung khai thwinai, takle sijakjak khna, nukjakjak khna. Dopha kwrwngwi, motha kwrwngwi, omno khna bai khna. Ang poito khlai kha. Abo hai kheno tabuk chwng oro phaimani karon tamba. Ang nugo oro tini okrajwk rok kwbangma tongo, chwrai sikla rok kwbangma tongo. Tamni bagwi chwng oro phai? Chwng dophano hamjaknani bagwi, thansano hamjaknani bagwi, takhuk bukhukno hamjaknani bagwi chwng oro phaio. Saboni bagwi chini bagwi, chini tongthai chwngno thwi rwui kwrangnai chini yong Bir Bikramno chwng borom rwui oro phaio. Ang kha khai norokni bwkhao obono twi phaina hwnwi. Phaidi chwng tini sir song kwbangma kok sai thangkha. Au, tabukbo khwnaya kho. Tabukbo khwnaya kho tongkho. Ang kisa sana muchungo jephru chwng chwrai phuru, oro jephru 10 tarik May o program khaijak yong tini. Kwbangma school ni students rok phaio. Students rok phaiwi borok khwnango, nugo, sigo. Phiyaba tabuk twrwk twrwk kisa lem wngma hai wngkha. Hai phano kha bachao tabuk nainai hwnkhe chini okra rok borok bwswk jora o samungno khai thangnai. Phiyaba bwskangni generation bono ma yachaknai. Tabuk nukdi, chwng tabuk sikla rok kwbangmano o jagao khir khir wngwi phainai tongna, phiyaba chwng teibo nango. Chwng teibo nango. Nai naidi, buini jati rogo hwnkha khai borok, bahai khe borok, borok rokno sok hwnkha khai kaisa se jagao manwi kai thangkha, aro thanglaiwi borok omo hai khe occupy khai jagano. Phiyaba tini chwng, phaidi chwng kha baiya. Obono chwng youth rok, buma rok chwng belai khe initiative rwna nangnai. Chwng buma rok jemon chini nukhungo tisama hai, chini society, somajno bo chwng tisana nangnai. Kaham kubuino chini bagwi thwinai ha rwnai, hani bagwi thwinai chini yongno haino chwng borom rwnai. Obo hai khe chwng bumarok teibo initiative nagwi o samungno kaham khe khlai laiano. Teibo chwng kotor khlai laiano, teibo chwng twi laiano. Para para amchoi rogo chwng bwswk kosto wngwi tong tabuk, nai nai khe ang ta kisa kok ma sasinai. Tripura hao phainani hwnkhe kisa bwkha kirimani hai thango. Train rok bai phainani hwnkhe hor rok bai kha khe tangwi hai wng. Aboni kwbangma reason tongo. Phiyaba jephru oroni thangwi Guwahati o ang thangkha khe hor ekta duita de jesphano wngthung kiriya. Power. Aro khe atwi khe tongwi mano. Tangwi hai wng oro. He abono chini kwbangma reason tongo. Haida abo haino chwng bwskango teibo hamjak laiwi o samungno teibo kaham khe thanglainai. Tei kaisa ang hambai rwna muchungo chini committee rokno. Belai khe hambai. Chini takhuk organize bai ang jogajog tongo, phone rok khlaiwi. Borokno belai khe hambai nai khe ani nokni background ta ani baba bura wngjakha. Ang uansugo ani family rok. Sabo ase initiative no yachak nai khe chini committee rok. Committee rok strong khlaiwi nai, haidi chwng obono teibo develop khlai laiano. Bwskango. Amoni bagwi phaidi chwng kha rwlai suklainai, samung khlailainai, kha baksa thansa khe hamjak laiwi samung tanglainai, dophani bagwi, thansani bagwi. Chwng joi ma wngnai, chwngno phwrwng tubunai rok chini sasong tabuk naidi, borok aswk boyos wngwi bo kosto ma khlaiwi nai. Tamoni bagwi phai, tamoni why reason, tamo reason twinai borok phai. Tini chwng nuk tongnai, borokni hamjakmung samungno naharwi nai. Abo phaidi chwngbo abo haino chwng strong laiano, thansa laiano, abo hai khlaino dophano chwng songsa lainai, tisa lainai. Aswkno ang sasiwano hambai jotono. Chini madam belai nangma nangmani kok sai kwlang thangkha. Hwnkhe tabuk boni yagulo chwng khwnalainai chini ex minister borom gwnang sir Mebar Kumar Jamatia no kok narwk phainani bagwi kok rwjak. Jotono dipor kaham. Tini chwng oro 51 years, 51 bosor chwng chini thwi thangnai martyrs Sadhu Kaham tongo. Birkrom Jamatia ni thwimani salo chwng palai tonglaio. Chwng belai kha kaham, o kha kosom wngo tini. Puila tini chwng hambai ma rwnai Rengokphang. Belai bo Boni bwtang Shohid Divas palai tongo. Bono hambai ma rwnai. Tei chini Ayushman Rajin Okra, Bidya Angkhol, tei chini EM dok CM, jotono ang subung turiya. Ang chwraisoni chini Telemara o achaio. Ang motamoti nukha. Age Telemara bwswk tongthok chathok tongmani. Onek borok siya. Puila Telemara o ST reserve tongmani sa. Robi Dev Rangkhol. Puila MLA no. Boni pore tei wngkha Ananto Hari Jamatia. 1972 boro MLA. Bo chini jati khlaio Ananto Hari Jamatia. Tei chini kwbangma oroni rajani bupha. Okhoi Kumar Jamatia. Subodon Jamatia. Debodotto Koloi, tei Daroni thikna mama Robi Jamatia. Boroni somoyo basailo tamo tong thangma. Parmeswar Robindra. Boroni amalo aswk khe changla oro Tripura rajyo o aswk chwrai hachijak. Tei bising tongo KSM, JS hwnwi Bijoy Jamatia, bo bai bo basa. Mama sobdo tongo, mansi bo mama sobdo mama khlai. Hwnkhe chwng a jorao o jaga TUJS belai twi hai hol hol. Tei kunu kwrwi. Mane aswk khe a jorao changa wngwi tongmani chwng. Abono mokol bai nugwi tongo. Ang kaisa chwngsa kahini ma hasinai. Bising chini Sukodya Jamatia, borokni lead khai. Chini parao twi thambaio. Bo Congress, tamo Congress hai tongna bo. Tamo tong ko tija ko musali. Borok bo tongma bai na. A jorao TUJS ni flag no chini party ni chikon sa tong duano. Bono sobo khibi rwkha. TUJS ni blai ni party office ni kota kano bo to Congress lai khe wng jak ta. Para bo flag twi khibi rwkha. Sudu khna si khna borok. Mor parani, Hodrai ni, oro thangai haino yakung bai. Twi thangwi khe chang le. Hopung bai se borok kuphur. Chini para. O borok khe kharwi thangwi ek mas no phaiya. Chini flag phuisala hai khana borok khe. Chwng gari gura ya hingwi singwi. Mor parani, Hodrai ni prai 500-600 borok. Chini para kwplwng horsa iya. Bai, tani bosi flag kikla, siksi. O borok, tang ko thang bo, khali thangwi, 2-3 mas para phaiya. Aswk khe jati dopha thangnai. Birukro Jamatia. Ang boni life story kisa khna. Bo to belai kwthar borok. Bo kaijak kha bo, tini naikha bo, bo buhi bai samor kha khe tongya. Bo khe belai ochai hai borok kwthar. Goria thango bo. Boni thwi ragwi bo bo. Omo hai borok to tongthok. Bwswk saos. Boni thwi ragwi kere khe ragwi si Goria o, Goria mwtai o, boni thwi bo. Aswk jak borok chini. Boni bagwi ang hakman ani sina mote, boni puila 73 o ha bo sana hamjakgwi bo sohid wngkha. Martyrs. Chini Teliamura o kaisa jaga, oro mini Tripura hwn. Ang belai gorbo Teliamura. Teliamura to dophani borok tongo. Nang Khowai to tong kwrwi. Teliamura sub division under o sara Tripura dophani borok tongo. Debbarma, Jamatia, Reang, Koloi, Kaipeng, Rangkhol, Chakma, Molsom, Mog. Mane joto dophano o Teliamura sub division o bosobas khlai. Obo khe oitijjo chini bagwi. Plus, nationalist minded borok Teliamura bisi tongo. Chini Chuni Koloi sorok chwng saimano, Debota Koloi sorok saimano. Chini Bikrampur borokno bisi tongo, ang nukjago. Borok chini master, chini guru si. Bo puila Titalai Biklop phro, ang bo master satro. Bo puila bwswk se 73, 74, 3, 4 o bo khulokha English medium. Morpara khulokha, ro Darjeeling khulokha, Trisibari khulokha, Rangamura khulokha. Aphuru first batch ang to satro. Ang Bangla pori tongmani, Bangla ya kagwi boni dake bai English medium pori tongmani. Hana ang gap wngkha. Ang class 3 rok pora Bangla o. Class 3 yakai si English pora si class 1 thang bor twi. 93, 94 rok, o 83 rok. Ei omo hai ekta jaga. Tabuk phano chwng narwk ma tonglainai. Tabukni sikla rok chwng nukliya, siliya. Chwng moidomni borok ba. Chwngno bokhorok nukha. Teliamura hai jaga rogo ang chwrai khe tolphro. Chini, tabuk chini rok sai thangkha. Chini kuno kirima kwrwi. Nok thangma Sotu para o Jamatia bel, hingkhe Koloi, hingkhe Debbarma, joto bazaro chini borok ma soi. 73 ni swkang omo S Teresa, chini si MLA, masa Rangkhol masa pass khlaikha, Robi Rangkhol, tabuk tongo bo ex MLA. Anando Hari Jamatia MLA, oro Khampalni, bo chini gusti khlai, borok si MLA thangna laga. O jagani Teliamura hai jaga no chwng tongwi manya. Chini Bikram Hall, oro no tor, oro no to, boni, ani bo teacher. Oro TUJS thongsa phaiwi, boni masa bo, chini bo jaga. Bung nailaikha, je ang muitu mamani. Omo hai jaga tini Teliamura. Boni bagwino tini Bir Bikram phairok bwkha tangwi, kha gwnangwi. Plus movement, Krisok movement, oro ni se. Jaga se. TUJS bo salai ba 1996, 98 ase TUJS. Amo hoito andolon. Tinta charta issue tongo. Hostandol dabi phirok chwng marinai. Bidesi bitoron ma khainai. Ilanai party ma rinai. ADC district council ma swnamnai. Oro dabi chini tongmani. Hostandol dabi phirok. Transfer land, illegal land. Chini jaga do sei namani. Borok thogwi namani. Oro kiphil ma rwnai. O kaisa chini dabi. Oro dabi twi chini Bikram soi twi. Boni bagwi ang kha kho chini sikla rok, chini next generation rok, chini buddhijibi, ang belai khusi jate ni, chini oroni ADC bai tei kisa chuba khai khwnao. Chwng chuma dorkar, chwng jodi full power chwng yak ma thang khai, chwng kaisa soi, chwng kaisa ang bono aro sai thangkha. Buino thang chwng nugo, Tripura o hai kwbangma khe tongo. Chuni kolai song khairok, dadi rok song khairok, Niranjan Debbarma song khairok. Bwswk khe jati no song tang kha. Sodel Jamatia, ang bono nong ma tongo. Borokni CPC ma na. Longwi thwimani, accident bo alada. Borok songramo thwimani. Obo itihas. Nwng khanai ne dule rok. Soi sat kani jaga nagwi town bisingo, town bisingo. Kokrajhar ang thangnai kha. Joto bo hai soi nang mukti khai khai tongo. Sorkari babe. Kobor khaman belai kaham kha, ang khna kha. ADC hai borok chesta khai tongo. Joto chini martyrs. Chini ha dophano thwinai bagwi. Belai jaga. Chwng jaga nagwi. Chwng aro chwng kaisa soi martyrs place. Bethai kheno ni kaisa boroni murti chwng khaina bo chwng chesta khai tongo. Oboisoi state government hakthariya. Aphano chwng ADC no koinai, ADC government hoite chwng haino martyr divas kaisa palai laiwi. Jekhane din no chwng saina lainai. Bo din kaham tong, tini tong, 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 tini tong, tini borok. Tini borok ang kok thangka, bo Teliamura ni borok Kalyanpur ni. Tini Sukumar Debbarma. Danga butharjak kha, martyrs. Ei, bo Teliamura ni borok Sukumar Debbarma. Tini founder TSF ni borok sa. Ei, bo hai borok no chwng, borok ni divas chwng ma palainai. Tei borok chwng ADC hoite chwng chesta khlainai. Ang bo prochar khainai. Chwng kaisa jaga narwgwi. Pass bai khna jaga narwgwi, chwng kaisa omo hai martyrs jaga chwng ma khlainai, obo ang koinai. Boni bagwi ang kha o, chwng chikon se palai phano, chini bwkha ma tongnai, chwng ono kwthang mana rwnai, tei bo chwng kwrak ma tongnai, tei chwng omo hai khe malai ma tong hwnkhe se, salai ma tong hwnkhe se, chini bwkha bo thangwi phai. Boni bagwi ang jotono hai hai kok bono saliya, chini okra rok tong borok kok sanai, chini kwthang, chini bikra khor boto, tei kwthang bo saimano. Bo ani experience, bo nukjak, chini se okra, bono kok chwng sanai, o kok sai nang hai jotono hambai. Chini sir nangma nangma kok sai kwlang thangkha. Hwnkhe phai ta chwng sir samani yagulo hai hai khna lai phinai. Chini TTAADC hapangni EM Education Department ni chini borok gwnang sir Rabindra Debbarma no kok narwknani bagwi kobok khlai. Jotono dibor kaham. Tini Teliamura sub division ni bisingo kwlaijak Morpara gana Gari Bukhang kamio kaisa o muitu panda haino tini bo 51 bosor wngkha. Chini thwiphlaiya Bir Bikram Jamatia ni Wanjwi kok bai khe Shohid Divas. Bini salno twiwi, thwimani butharjakmani salno twiwi tei panda khlaijakmani. chini borom gwnang palani twiphang, chini Dadakotor Karan Singh Jamatia. Tei oro chini jotoni sai senior most, jotoni sai chakra kuk, chini ha tei dophani bagwi choba khlai phainai. Je borokni bagwi chwng tabuk oro kok salai tongmano, tabuk phano chini bwskango aina hai nugwi nukjak. Chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, President Tipra Motha. Tei oro joto chini okra chakrarok, kami amchaini bukhuk kaham, takhuk kaham song. Tini belai kheno ekdigi sai thangkhai tongthokma hai wngjago. Tini jodi no Bir Bikram Jamatia thwiya khai, bwtharjakya khai, chwng tini oro kuthum lai kha. Bir Bikram Jamatia jodi sohid wngya khai, hajar hajar kwbangma ha chini Tiprasarok chwng kiphilwi manjak. Khoroksa borokni thwi, bini je thwi kwlaimani bwswk je abo chini bagwi samungo nangkha. Bo tini jodi 1973 salo bwtharjakya khai, 1974 salo Agartala sohoro Joint Action Committee, Movement Committee, sara Tripura ni jotto nini Ganamukti Porishod, nini Congress, jotto Tiprasa thansa khlaiwi Maharajani reserve seat swbaimano je choba khlaimani abo khlaijak. Thansa wngwi ma thangkha. A jora bini thwi khiklaimani bagwi a jora thansa mankha. Laibuma kwtal khe swlai swnamjakha. Aboni bagwi chwng tini pokya. Tini prai 51 bosoro, kono dino panch jona, kono dino 15 jona kha thwilaio. Thwinai o committee rok le thwiya. Borok le kwlailaio, bachalaio, kwlailaio, bachalaio. Rwma, rwma, rwma. Tini 51 bosoro, tini oro problem ma khalio, wngma rok. Boni bagwino chini India ni history bo nainai di, itihas lai bo nai di, choromponthi, noromponthi hinwi ma tongo. Onek borok sao, tabukbo sai tongo. Kebo nokni ta kutul sidi. Nokni kutul yawino nini somosya ni bagwi nwng somadhan khai mannai. Comment swiyo a tolao, ang le nokni kutul ya, ang le kun jaga thangya, ang le mai khopsa sawi tongo. Tini Bijoy Rangkhol jodi no bolongo thangya khai, Birendra Jamatia song bolongo thangya khai, Khogendra Jamatia song bolongo thangya khai, aboni je phan, hajar hajar chwrairok simalwng porjonto siniliya, borok thwikha, borok thangkha. Onek buma bupha ta phano bwsano muitu khlaiwi, bwsai muitu khe kablai tong kho. Onek borok sao nogo asugwino mannai. O hayung kotoro bo jaga khnakha, tau porjonto nogo asugwi nini dabino nono tuli riphaimani. Tinta seat general ni ST khlaimani, oro to kiba Sadhan Jamatia o tongno. Bo to training master. Kokborok bai manse waisa yakrok tam tam hwnwi sa waisa pera muthung mano. Pura bolong khum sari tuli mano bobo. Sikla ni bobo. 1978, tamo 78. Khogendra Jamatia ni TSBF ni oro bwswk chwng training lai 1978. TSF ni. Hopong thulai ase mor para o. Gari kwrwi manai di himwi twi. Sodor ni borok. Aswk khe choba khlai phai se nwng tini kisisa nini ari no nwng khaui ya mano. Oboni bagwi no o borok tini je boni je Borokni je laibuma twi chwng pogwi thangnai hai ya. Chwng pogwi thangnai. Je borok chini bagwi bwswk dukhu kosto khlaikha, chakri yakri ribaikha. Bijoy Kumar Hrangkhawl khe a jora je chakri khaikha, a jora je private school phano je khulok toni kakai. Bini tamo obab tongkhamu? Koibar jelo twlangjakha, oro bo kwbangma jelo khachijak. Dangani bosoro jelo twlangwi khasi bujajakha. Dagoro yango sel hwnwi jaga tongo. Chwng to kwrwikha, chini thikung rok to kwrwikha. Tangjaman, tangjaman ses. Chwng khnai tongo Bijoy Hrangkhawl thwikha phu. Bijoy Hrangkhawl ulo khe khna ba thwiliya phu. Joy Debbarma bai Bijoy Hrangkhawl. Alada alada sel, khati bo maya, bachai bo maya. O swi rok no bo tuphuru mai sere nai, hai khe khile rw. Ishwar ni thani, Ishwar ni thani, chini borok rok surimani bagwi, jekunu dhormo ni phangthung, mwtai rok no phangthung, Goria ni baba Goria no phangthung, surima bagwi a jorao kwthang ni bachai khe. 11 mas ni pore jail khana ni chwng yogwi phai. Tribunal gothon khaikha. Tribunal swbaina bagwi norok bwrwi rok bachakha. Tini Pabitra Bhakti Jamatia songrok, Pabitra Rani Jamatia song, Kripa Rani Debbarma songrok, a jora jodi choba khlaiya khe norokni phan bai tini jail khana o burangwi Nelson Mandela hai 27, 28 bosor jail o khlai tongwi tongo tabuk tei buchuk. O itihas no chwng pogwi thangnai. Pogwi maya. 79 o chwng phai oro. Nanglai khe nanglai sinai, hor thoklai khe soklai kha. Chini boyos bwswk nai. Pora suna no uansuk liya. Chwng ta buibai hinjago pora kwrwi, hai kwrwi. Onek borok a jorani poribesh, a poristiti no mokabela khaina bagwi. Tripura rajyo porni kwrwi kha chini cherok. Tini Shillong o ma kharbaikha porinani bagwi. Gari, o truck ni cab saka kasalai se Shillong o thango. Tini Surendra Debbarma, tini oro je tongnai, o nokphangni bwsamari. Borok je tini oro Ratna Debbarma Jamatia. Borok je ei je aro thangwi nai, nwng oro tongwi nai a business khaida mano. Chinta handle bwta da borok. Buini handle khaimang khaimang gari yajiwi jaga je da Ratan Jamatia. Ei je conscious chobani je spirit chini je jatiyotabadi ni je bwkha hapmani bwswk chubakha Guwahati o tongwi chini borokno koibar Delhi thangkha. Delhi thangna nai bagwi, mana nai bagwi, ha sana thanglai ba, amtwi ha ba, ani nokhan tongla, abono jono, o boistok rok, tamni abono tilok songma hai kisa kisa tlang tlang bai tubui kai kai thang. Bo ha san singapro, Bijoy Hrangkhawl ha sanmani tamo bo bukti hano san. Kamai thangkha, tini bo hani bagwi tini Bir Bikram Jamatia oro tini thwi rikha. A borok tini sikar ma khaikha. Ao. Boni bagwi mara tai kok saya. Muitu ma narwknai. Ma swinai, ma rinai, ma rinai, ma rinai, ma bai wngya. Ma khainai. Chwng khe khali salaio. Khaima khe kisu kwrwi kok khaiblo kotor kotor. Chwngno saunai. YouTuber MLA rok khe tam khaima kha sa hwngnai. Hinai no borok. MLA waisa wngkha, tei EM wng tongo. O swkango Roman script bai Kokborok bai class 1 ni tikhlai tongo. Bidhan Sabha o bachawi Laskar Sampradai no TST certificate batil ma khainai na aphuru chini khobo batil wngkha ble. Tabuk buini bwsa bai jara kaijaknai chini borokno bong ST batil ma khainai chini khobo ang dabi sai tongna ble. Kisa kisa aiya se nwng tangwi nini a ST certificate batil khaimani ya sla. Ang hai khe khakra phele nwng dabi khaina. Onek borok sotorko wng thangkha ta. Ek bosor le kok nang yang mani. Kok kotor ya. Khaina nangnai. 5 koti no portao rang khainai. Khali ni simi khe jotto jodi kaham kwrwng tongkhai, jotto school no Kokborok jotto subject Kokborok Roman script bai chwng phwrwngwi phunuknai. Abo wngkha o da kotor songni imang tai swmai. Borokno chwng tini onusoron ma khaio. Tini Bijoy Hrangkhawl jodi thaising chini member somai, omo hai khe andolon khai khe chwng wngna khamu. Chwng o jaga sai sugwi na khamu. Chwng norok bai sinijak na khamu. Men no tamsa aro bo para tong khamu, nwng norok bo para tong. Tao hamya phanjak tungta. Tao to chwng tong tong le. Haino, haiya diba? Kaisa kusu khe chajak ya no, hai se, hai se, wngthok, teibo sadi asirwad manai, Bijora phano teibo sadi, jaga phali chakha, ha phalka, rang chakha, jesba hindi. Asirwad, norok joto chwngno swlainai, Ishwar chwngno teibo asirwad rwnai. Ebong mol brum brum no, bisi brum brum no, tini ang miyabo chini Khumulwng no sao. Tini aro stage o khaijak Bir Bikram Nogendra ni chini Samacharan Tripura khum bok di tini. Chini bwrwi bodol rok bo bok phaikha, chini aro a Khumulwng ni jotto chini party ni borok rok, bishes khe party no ma hwnai, jotto borok to obono thwinai borok thwi thangkha, tam mendra, tam mina, bar bar tam khulumlai to wngwi tongo. Subhash Chandra Bosu, Rabindranath Thakur jong jonmo din khe tangwi palai tonglai sila rok. Ha? Boni bagwi kebo suti bustan khai masa. Nang khai emon jora phaiyana Bir Bikram thwimani salo ghosona ma khainai je bini o sal Shahid Divas Tiprasani bagwi bini bagwi o sakha. Sudu community hall simiya. Sob somoi muitu narwknai je chini borokni bisingo puila 80 salo chwng swkang jokhe bathri, bathri. Puila je borok thwi rinai bini kok salo chwng ma sanai. Bini bumungwi English medium teibo kwbangma khainai. Bini bumungwi college ma khainai. Bini bumungwi community hall jagai jagai ma khainai. A siddhanto se manai khalai tabuk tei bumung. Jotono Divas hambai rw, ani kisa kok samno paikha, hambai. Belai nangma nangma kok sai thangkha chini sir. Hingkhe to oro nok nok phano twi kwtal thung thangjaknai Martyr Bir Bikram Jamatia ni buphayung, bo kok thaisa sanai. Puila ang kok sani kolok jani saya mani. Jekuno ekta karone ekta kok sani mana tika. Tabok tinini Bir Bikram, Shahid Bir Bikram ni sakni salni pandani, panda nokphang ani ya, Bono Singh. Tei Tipra Mothani President Dada BK Rangkhol, tei ex Minister Phayung Mevar, Yang Rabindra Babu, tei Dada Chandrodoi, ani sal angkhe kok wngwi bai ekdom swrai ni swrai na, ani buphang rok Ranjit. Tei kebo yang Kripa Babu, tei ani okra Dada Parja. Hingke yang bini tongo Advisor Central ni member, hingke kaka Dada ni bwrwi bachai se tongo, tei chini koto angke Dukman Tingka, joto khaimani bo chini bank manager, kwcham bank manager no bumung sadia, sari Indra Jamatia, bono khaimani khlai. Hingke tei okra chakra khainai rok tei chwrai tongma rok jotono ani bwkha kaham, nirokno ang phai kaham jaga, chwngno bisingtwi kha kaham bai kisa khaisa khaini kok sanai. Tini chwng oro ni jaga phainai rok, borok tini 10 tarik May, a 10 tarik May ni dino nirok oro ya, oro aswk tongya, nirok jotono Khapal para se sokjaknai. Khapal para ni para baising digi si, o chwng doctor lamani jaga digi si bwrwi rok khe sadharonoto para bai tongo, tongtwtwi nahoi tongo chwngno. Hingke a ghotona hingke khub sombhoboto 9ta, 9:30 ghotona. A ghotona bo chwng je phano wnglai sinai hinwi Badsoi Moni Jamatia, tabuk chini convener, greater convener ni bupha. Boni nokha bo asol solai tangmani khe ekdom nokha cherep. Boni bera khala thru bai thangkha, aswk borok kwbang kha khe eto uttejona wng thangkha. Je phano naisingno chwng bai swk nai hinai. Je khe phano chwng kisa tangwi borok bo kisa dunglai ma naisinai. Chwng kha kaiya khe chwng thwinai. Eto bwkha o hit phailaio, chwng thwinai, borok bai dunglai thang thani khe chwng thwinai, chwng siya, sai manya. Aswk bwkha o chwng hit kalaikha, Kalainai ulo khe doh wngnai khe nai snai snai joto hu hu nokha lai kha. Bwrwi rok aphuru ta hai khe bwrwi rok se nokha khamung. Kintu aphuru bwrwi rok nokha ya. Para bai sino tong khe borok pura khe ekdom hai borok sini pilele khe uklok bahai bai nai tong. Sini khe bele o khapar ha tabuk obo je bridge tongmani, pul tongmani. Khapar para bai kirisa phaimani o bridge, kuchuk khe bridge tongmani. Aroni bo, boto khe kaisa twi, nala kwthwi tongo, nala kwthwi boto. A nala kwthwi botoro twi tongo, kisti kotor kisa tongo. Hingkhe a twi par ni boto bo yak bo singdi khe singkhe jotono chwng aphani o total ang boyo bo swijak chwng 12 jona sa aphuru kisa khe ekdom 12 jona aphuru bai kha. Hingkhe o pul tongmani, tabo hai pul ya aphuru ni bo wabani yakhrai si, wabani yakhrai khai hai khe bathuk kwlainai wabani yakhrai khaijak. Hingkhe lama khe bo lama limijak, aphuru Ananto Hari Jamatia bo MLA wngjak, bo MLA wngmani khe Morsora reserve seat o Morsora kaisa constituency khlaijak, reserve seat o bachai bo MLA wngjak, MLA wngwi Sisir Mollik, Sisir Ranjan Mollik bo food forward ni samung khlai, aroni bo ha tangjak, hingkhe a kheto bo hai lama bo hai ha kwtal tangjak tong. A pul jora twi se pul jora twi khamani kisa lama kaham. A yakhrai lai khapara ha hingkhe lama hai ekdom ha kwtal rwjak. Hingkhe ha tanmani to khonta khonta kuai ya bo. Ha tanmani hisab hingkhe khonta hisab sible a khonta khonta khe lama o tangjak. Jebo ko ai khe kasolai hingkhe chwng 12 jona bising 10 jona khe bel o lamani, a lamani je khano bari hamani lamani o pul gandaro lamani 10 jona khe belai yang dokhin side o joto no khe yang lama kuar manwi. Yang uttor side o khe ta Biswanath bai ani dada basa. Aro khe lama bo haliya yang twi kwbangma yang twi basa kami yang nai nagwi. Borok khe aro twi basa. Yang khe twi phano bahai dokhin khe twi khe bahai phainai hinwi ayang borok kwbang basa lai kha. Hingkhe ta ang se swkang sai thangkha ta samani khe. Borok khe ba khe borok phaikha, lama aswk borok khe kaham ba, riksa apho auto toto kwrwi. Riksa bai si, riksa khungtha khungbrwi khungba khe hai kolom ga chaya khe hai kolom ga sini phai la twi hai phung phung oro pul gandaro kolom ga rungjak. Borok khe ulo khe hai hai twi twima twi bai khe phaima hai hai borok pura aphuru khe kheto kotor solo kotor him phaijak. Him phaijak borok kisa hakhe bakhor phaijak yang Morsora yang twi singrai ayang Omor jero simani Omor Colony ni sasi phaijak ni khwnari yang Gila Toli digironi phaijak Gulabari digironi phaijak joto wansa rok trek sok phaijak eto hai pal kuma laiya chwng kiriya hai phano. Haikhe khlaimani a amol wngkha hwnkhe chini joma chini bisingo aphuru CPM kaisa tongo, Congress kaisa tongo, hwnkhe chwng khe jubo. Hwnkhe chini birodhi ta khlainai hwnkhe bwleno CPM bo khlai, Congress bo khlai. Tabuk trisa o tani borok trisa tei kwbangma phaising borok wngkha ya bo karon trisa aphuru bo kunu kaino Congress khlaijak, chwngno side bo khlaiya. Hingke, bo hai khe wngwi nagwi borok kwbangma phai thangkhe chwng aswk borok kwbangma thanglaimani. Chwng tole o phirok liya. Chwng thangkhe thangkha thanghai dol ba. Emon obostha wngkha dol bai kasolai aro o nala kwchang pa aro se hai ka thonglai si da kaisa tongo, lata kungsa tong hai tonglaijak. Hingke borok khai choye tongwi rohor chengya ha, choye tongwi rohor chengya khe chwng dol bai kasolaimani. Ekto pothor bai tike si kolonga phaisigo. Hingke ni tiki laimani khe ongso, ongso te, ongso te ha, kaiyan dokhin digi no ongso, ongso ka, ongso ka hingke ni tai dada bai Bishnu ni khe borok khe mugwi kungkro ongso liya. Hingke chini para o abo side te chini para matra abo 13 poribar te bus bus tong. Oro thung pore wansa si. A wansa rok tama kala khe hodak khe oro nokhai thangwi ungkulok twi ber roi khe tai dada bai Bishnu ni ekdom. Hingke borok ayo aro tong twi ne kok kha. Kogwi nai borok khe manchengkha kolonga tokrai si borok te kolonga tokrai si palmaya khe kolong te pala halai tro. Pala halai tro kha aro khe buru khe ayang khe phaimanya je thangmanya. Ayang khe hai kolonga ragra wansa se chere khe chini borok khe ya tama si ma khala. Kintu je matro para haga emon bai watwi phaikha, ta nokhlao bachai tongkha khe o noksing tongnai borok nokla ni borok no aswk khe watwi kwbangma phaikha. Watwi phaite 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 adha ghonta ani bara watwi phaila, phainai chwng khorok bwswk chwng judo thangnai khorok bwswk khe thangkha, khorok bwswk phirok khe phirok jasai khlai manya. Jani ja barandago, nukao, jani ja twi karo, guanogo, jani ja jaga asoi nalaikha. Chini yago dala tala mungsa kwrwikha, kahai chwngno chajaknai. Je matro watwi thangkha, aphuru khe chwng jasai khlaiya tei khlaiya, chwng bangno nokhorno khorok bwswk phirikha. Tei kaiya khaiya. Khaiya hwnkhe chwng watwi ba aphuru thang, thang abo thakso, thakso aphuru chwng hai hai je swkang nokha borok thang phinagwi se thanglai nai nai watwi kwbangma ble aphuru khe watwi kwbangma bono o ha tamani khonta o yang bwsakni aswk ordek ble ha tamani khonta o yang bwsak saka no ha saka khe yang kophung sajak aro obo kol bai sujak thwichang hwnkhe nuklai kha. Hwnkhe chwng jotono kwbang khosalai naimani aphuru khe police rok kaisa bai chwngno romrwliya. Romrwliya khlainagwi police rok aphuru kosanai. Bisno rok khe wngjak haphungo nwng tonga. Bo ha tamo rwlaiya haphungo nwng bo. Wainte paiwi, paikha hwnkhe police rok khokai thangna ha, palma hai yang tongna. Chwng khe nai khe mungsa police ma hai, ha ni bagwi hai no chwng. Chwng 19 dopha chini jati ni bagwi chini jati khe ayang khe khetro majak mano. Punoruddhar khlaini bagwi andolono chwng sohai wngnai. Kaje o shohid no jodi kuno chini dopha, 19 dopha, chini 19 dopha jodi kono respect rwya khe sonman rwya khe bo gaddar chini dophani bagwi. Bo gaddar ang bono hwno, nini bagwi, ani bagwi, ani saichung nukhungni bagwi ya, ani saichung jati dophani bagwi ya. Joto Tripura hani dophani bagwi je beain khe hostantor jomi khlaimano punoruddhar khlaini je andolon no, o andolon no khub besi gurutto rwya, gurutto rwya sak nai khe tongna khe bo dophani gaddar. Bo dophano hada ringya, dophano unnoti khlaini bo siya. Kaje chwng tabuk bar bar hai khe sai tongmani. Bar bar khe sai tongmani onek jon no proti bosor bosor chwng khlai tongo. A 10 tarik May go joto borok je dophano hadanai, 10 tarik May ni je ghotona khlainai bo 10 tarik May phaikhe je hai si bwkha ui, ui wng phainai bo kuno somoi announce khlaibo nangya, kobokjakbo nangya. Onek jon oro comment khlaiyo, tani announce khe khlaiyo, tamani announce khlaijak tongba. Nwng jodi bwkha nangjak hwnkha khe 10 tarik May o hai simi nwng bo muito phainai. Nwng kobokjak nangya hai si phainai. Ha, amo bo meeting khlai mante ba, party ni meeting khlai mante, je kota ekta jonosabha khlai, tarik khlai, tai wa tarik mante announce khlai mante, ba je kuno ekta mela khlai nai, aha mela phaibai bini announce khlai mante, amo announce khlai nangya. Je bwkha khanjak borok, je bwkha nangjak borok, bo tarik no muito manai, mas muito manai, tarik muito manai, bo kobokjak nangya, bo ang thangwi chati kisa phano boni mungtwi. Boni atta sodgotini bagwi, chini ha, chini dophani bagwi thwinaino ang chati songnai. Phainai nischoi no. A jaga announce khlai nangya, poriskar kok. Sema sini announce khlai laima hwnkhe, Golden Jubilee mang se announce khlai. Je taklai je announce khlai liya, jehetu Golden Jubilee ya ba Diamond Jubilee hwnkhe se waisa khlai na chini jati kok. Kaje ang last o kokno sanai, je borok a aswk chini songramno, chini ha dopha ni bangwi songram khlai thwgwi, aphuru bo 75% chini borok, chini borok 75% kheto phirokma bilanga, abo ani kok ya, Das Hamacharanni hisab ni kok, bo khe ani kok salangna achar sobai phuru. 75% borok, 100 bisingo 75% borok kheto phirokma bila. Hwnkhe phirokma ma sini bai wngya. Chini dophani bagwi bo khoroksa boni khaklai thwi kwtharno ha o sarwi rwmani, ha o kwlaiwi rwmani. Aswk Tripura Jubo Somiti changa wngya, prochar wngya. Somosto Tripura bisingo Jumoti tei changa wngte, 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 wngte wngwi chwng a puila bosoro election phuru, assembly election phuru Jubo Somiti nino char jona chwng MLA rohogo. Je jagao Congress wng aphuru khe kwrwikha. Char jona MLA chwng rohogo. Swbani bagwi a dadani thwi kwtal hao kwlaibai ben sara Tripurani borok rok a thwi kwthang inspiration manwi nagwi aphano chwng prarthana suru somiti rohoro. Kaje abo haino ang asa khlai joto ani takhuk bukhuk jara tongnairok age mananai borok wngthung, manjaya borok wngthung, khnanai borok wngthung, a jinisno, a kokthaino, a kothomano moita narwgwi bwskango, bwskang generation no ta boni bwsa bwtwi takhuk bukhuk phaino bujogwi twrwk twrwk a hani bagwi, hani bagwi chini dopha martyr wngnai, shohid wngnai abono twi sainai thaka ang asa sai ani kok bai sakno. Phaijak khwnalainai. Chini TTAADC haphango EM chai thangjak, ex EM, borom gwnang sir Chandrodoi Rupini no kok narwknani bagwi koijago. Jotono dipor kaham. Oro program ni sabhapati Thakur Kusu Korno. Tai tini nara okra ex MLA Sir Bikram, EM Education Thakur Gobindo, ex Minister Thakur Mebar, tai oro bopha Shohid ni buphayung Thakur PK, bwsajwk nukhungni joto takhuk bukhuk, mane joto takhuk bukhuk, joto senior rok, joto ni bumung kaiya, jora kong, ang ekdom bara somoi nanglai, 10 minute, maximum 10 minute, 5 minute paina chesta khainai. Sayamani takhuk PK sama bagwi ang. Anyway, ang taklai bai 39 bosor mangnai tongmani, orthat 1985 salo Sixth Schedule ni puila election o ang jokhon vote bachanani o bosor hwnkhe oro ang manjago. Maje dui tin bar BJP ni sorkar tongma thangma bagwi manjakya. Ang budoi o 39 bisingo dui tinta absent, baki ang oro manjak. Ang abo 16 manjak polling booth ni abo ADC ni area, nirbachoni khetro, constituency. Amo no bisi ang sok paio. Je abo sakhe tongnai itihas, sudu ta koyekta je bui sayano ang ma sasinai. Kaisa takhuk Mebar je samani, koyekjon bumung karjak ang ma sasinai. Oro tai kono sengkrak, Debdutta Koloi ni buphayung, Sunila Koloi ni bumung se ma khugo. Tai khoroksa puila TSF tongmani, poroborti somoi bo bolongo thangnai, ulo Bamfronto thangkha, Khogendra Jamatia bo puila bo Jatiyotabadi Student Organization tongmani. Omo hai not only Teliamura, Khowai Mohokuma Ancholik dolni achaima jaga. Ebong ek somoyo, bises khainai, Town Shohid Bir Bikram Jamatia jokhon bwtharjak ba shohid wngo, ang TSF ni leader. A somoy hoite not only Teliamura, not only Khowai, sara Tripura o TSF ebong ancholik dol, TUJS ni songothon changya wngo, ekdom puja kok. Kwchangma bwthai phai. Kaisa omo ekta itihas, bastob itihas. Kaje bosor burum burum phainai bono oro je dol bai khainai ma khulumo, jati ma sogo, belai kheno ang tongthogo. Shohid ni oro jati sogo, shohid ni poribar borok malaio, belai kheno tongthogo. Chwng Delhi o thangkhe Mahatma Gandhi Rajghat o tamo chwng jati ma sogo, ma sogo. O nini Indira Gandhi ma, iyo, tei o chwng thango tei sosano, tini Jawaharlal Nehru ni sati bono chwng thanglaio. Sei Mahatma Gandhi sara prithibi borok jokhon Bharat borso phaikha khe aro ma sogio. Ei je jara jatiyotabadi khainai, jara ancholik dol khainai, joto warriors, joto borok, chwng omo ekta pobitro sthan hisabe chwng omo chwng ma gosi lainai, tamo bo bakha saimaya, kaisa bo CM song thangma thikno bakha saimaya. Tei chwng age TUJS tongma somoio chwng siddhanto nama tongo. O 10 May, bosor brum brum, party office o bini photo tongkhe photo, kwrwi phano chwng Shohid Divos ni ma palainai, Khumma bo wngnai, chati mas bo wngnai hinwi siddhanto najak, abo kaham khe kaitor kwrwi ya. Tao chini dol ni president tongo, EM tongo, tao wngna leaders tongo, takhuk Ranjit tongo, CAC member. Chwng kaisa bubagrani madhyome chwng o shohid no, 10 tarik May no shohid divos, mane jonogonni sarbojonin khaina bagwi nai chwng chesta khlainai, abo ani onurodh ba kobokmung ani. Tiraro ni agio joto puila puila o, karon May mane rainy season, watwi somoi. Utla hai utla, utla, ka to bogwi se aro ma boglai. Chwng koyekjon bisingo ani suggestion tongmani oro chwng paka thai, habwi paka thai khaina hinwi obo ang kisa ani suggestion. Tino donation box kom besi 100 taka, 200 taka rwjak bai hinwi obo ang oro borok meeting o suggestion khaina, borok tei donation box khaina koyekjon daksa. Jara daya kota oro kisa je mantwi 50, 100, 200 hai khe dajak bai. Karon obo ekta onusthan khainani huge rang khorok wngo. Thanai bosoro Golden Jubilee, 50 bosor kanani onek rang khorok wngo. Tar bwskango Diamond Jubilee tongo. A Diamond Jubilee rogo kaisa takhuk twi saka, kaham khe se solai. Tabuk khlai kisa borok kom. Kaje obo ang bektigoto chwng ba party ni boholte obo ma sao, chwng omo sarbojonin Shohid Divos palaina bagwi chwng chetona khailainai. Ebong bini onuprerona bai se chwng aswk chini andolon plus Sixth Schedule mama bo bini obodan. Kaje tini ang surinai bini atta jekhane tongthwng, chwngno naikhlai chwng asirwad khaithwng, chwng Greater Tipraland manani, omo hai asa bwskango ani mara se kok ses khaio, Shohid Bir Bikram Omor Roya. Thank you, khulumkha. Sari ta khwnalai phinai, tini program ni soba okra, soba okra hwnwi, nograi okra, chief guest, borom gwnang sir Bijoy Kumar Rangkhol no kok narwknani bagwi kok. Jotono khulumkha, jotono hambai, tini Bir Bikram Jamatia Shohid ni 50 years je occasion wngmani Golden Jubilee rok wngwi tongkha. Oro phainai chini meeting ni sabhapati, oro preparation managing committee, jotono kha kaham rwo. Tai tini oro phai manjakha, abo kwrwikha chairman, CM, tai abo tongkho, man gwnang executive member, TTAADC ni, Rabindra Debbarma, ex minister, bo tongo, Mebar Kumar Jamatia, tai oro committee ni juda juda leaders, tai ex EM man gwnang Chandra Babu tini, tai oro kwcham chini loge samung tangnai Parila Koto, Kripa Sara, tai Sukla Debbarma, tai bwrwi rok bo tongo, norok bwrwi mothani je phainai, tai oro chwlani jotoni bumung saimaya, jotono ang kha kaham rwo, oro tai khoroksa master kwcham Ranjit Kumar Debbarma, bo bo khoroksa borok, chwng jail o tongphuru, Agartala Central Jail o tongphuru, bini phikungo Cigarette, kwchwng cigarette no se busa rok khe ba. Abo tei rok chwng satok putok jakha, onek dukho kosto mankha. Tai o parani aphuru pradhan abo Akhoi Babu, tai oroni MLA tongnai, tamoni tongo, Ananta Hari Jamatia, tai Jotindra Babu, Nijadon Babu, tai Anna Babu, Sukhadayal Babu, tai kwbangma tongo, joto mung maya, borokno orono chini pillar, chini khuti, borok wngwi no a samung chwng khlai mankha. Abo chwng hai khlainai, hai khlai chini kuno plan kwrwi. Hai phano chwng je chini hani bagwi chwng thwi rinai, chini hano ma rinai, dabi rok khlaio chwng. Khaitwi khaitwi Kokborok ma phaikha, Kokborok khai Kokborok chwng chalu ma khlainai, English medium rok ma wngkha. Kwbangma chwng chini ha phiyok rinai hinwi last communist rokni sasono Tripura Land Revenue Land Reform Act amendment o je result rok phunukmani prai 26,000 acre chini Tiprasani ha kheto girbi thamani abo chwng phiyok mankha. Kuno bo nwng rang phiyoknai nangya. Haikhe ain twi chini Tiprasa rokni ha Tiprasa wngyarok nai manya ain kwrwi. Abo rang bai wngthung, bulai toklai bai kuno wngthung, chini Tiprasa wngyarokni yago thangbai bono kaisa phiyok ma rinai. Kuno khotipuron ma riya. Obo tei ain, abo bahai ain hai tei wngma. Nwng ang andolon ma khlai. Bombay Money Lending Act 1860, 1860 sonni British rok tongphuru hai kheno Bombay Money Lending Act, nwng kebo rang girbi rimaya, rang rikhlainani license tongnai nango. Obo tei chwng Tiprasa rokno chini mwkhang soyarok rang rimang rimang, borokni kunu license kwrwi. Obo tei chwng Bir Bikram Parok koi ma thwijakha. Aro oroni borok rok bwswk kosto wngkha. Abo oro prai 5 dun jaga, 3 dun, 5 dun jaga ma chuwaiya borok. Twi rogwi chalai tongkha. Biyangni mai mankha, biyangni bahai chakha. Kebo chwngno swngnai kwrwi. Aswk o jagani borok rok kosto ma. Khe ang bo Ambassa para Agartala laisomo. Ano bo romwi diary khaijak. Ang bai chwng 31 jon Khowai jail o. Aphuruno ang Kokborok chathung chayathung satwi satwi ma rwmani. Ang jail o kwlaiya khlai aswk Kokborok maya wngkha, wngkha. Abono ani ba wngkha jail o kwlaiwi. Khe tini ang jotono sana muchungo je Bir Bikram Jamatia ni history, itihas, abo le aswk ang siya. Kintu bisi brum chwng phaiwi bini buphayung P K Jamatia brief khlaio sao. Abo bo je shohid wngnani bo siya, chwng bo siya sabo wngnai, automatic ekta wngwi thangkha. Abo wngya hwnkhe tini chwng prai 26,000 kami abo chwng phirok maya wngkha. Bo thwi rikha bini langma, nini ani bagwi rikha. Tini chini bwsa bwtwi rok abo 50 51 bosor swkang wngkha. Aboni swkang chwng juan wngwi tongo. A juan wngwi chwng lorai ma khlaio, andolon ma khlaio. Tini chwng Tripura o abo andolon khlai tini success tamo Tripura ni bumung Bharat Songbidhano chwng dan mankha. Jeta Tripura Sadhin Tripura abo kintu Bharat Songbidhano kwrwi. Ulo Bharat Songbidhano Tripura bo ma kha. Jehetu chini andolon bai Geneva bo, chwng Geneva thangwi kok sawi, chwng onek case case wngjagwi, khoroktham borok saplumo kokjakkha. Ano romnai hinwi andolon khlai, omo rommanglak hinwi chwng sa char block ni abo gandao chwng andolon khlaikha, chwngno guli khlaio, khoroktham Tiprasa ma thwio. Khe Ang bono rwdi tongo. Ang phano ekta gulina bai tini kwrwi wngkha. Andolon chwngno khlaio. Tabuk chini next generation rok, tabuk chini bwsa bwtwi rok, bwrwi wngthung, chwla wngthung. Borok ki obotwi bwkha raknai de. Abo bwkha borok raknai bai chwng je bwthai phunukha, chwng je bwthai rimani, kwlangmani, abo narwk mannai de. Abo bo proshno, boni bagwi tabuk chini Tipra Motha o bo, abo chwng onek uansugo, ma uanao, ma salaio. Tabuk chini chwrairok hwnkhe, borok hwnkhe readymade manwi ma muchungo. Readymade means tabuk ang chakri naio, tabuk bike naio, tabuk drugs ang ma rinai nangnai, tabuk gari kwtal nangnai, ani babu mabu ang siya, rang ma rinai nangnai. Ongkhe ang thwinai, ongkhe buphano butharnai. Abo twi rok nok aro tabuk tongo. Abo jodi chwng overtake khlainani, overcome khlainani, chwng jodi khlai, chini sacrifice, bolidan, ongkhe tabuk chwng back gear ri maya phano, ungkulo kaslewi chwng thang maya phano, chini je chwng khai phaimani aboni bwthai, abo onno kumu thangwi, chini bwsa bwsarok, tabuk chini immediate bwsarok ba kuno kosto tosto maya, kintu borokni bwsa tabuk sinai. O ma rok, o baba rok, wngnai rok, norok ma uansuknai. Chini lama jodi soi tongya khlai, abo onno rokom mur buri khlai. Chini bwsa bwsarok obostha chaya wngnai chini hao. Aborokni bagwi chwng nugwi tongo je chini bobisot mwnak bo phaimano. Chwng je khlai phaikha, abo mari chwng nugo. Bui nwng ang sinani muchungya phano, onek borok chwng je khatai phaimani sinani muchungya tong le, borok khlaiya phano chwng mankhamu, airok sanai bo tongo. Hai phano abo khlaijak kha, kuno borok oswikar khlai maya. Tini hai twi salo tei se chwng sujuk mano. Chwng Khowai twiwi ma thango ma phaio, jabin dar maya, jabino phaio, hajira rinai nango. Komolpur bo wainwi bangkhlai kha, aro bo jail, aro a chini khet mai ralaimani tei chwng case ma wngkha. Obotwi case wngya khai chini Tripurani bumung Delhi sokya wngkha. Tripurani bumung Delhi sokkha. Tabukno chini Maharaj Pradyot-ni netritwo o jokhon chwng chukti rok wnglai kha Delhi o. Aphuru Home Minister sahab ne Amit Shah, Home Minister sahab, कुछ तो कुछ गलत हुआ त्रिपुरा में, hai sa de bo, tamo tamo kisa gondogol wngkha Tripura o. Aboni bagwi tabuk, abo tei gondogol phaio, abo tei kok banglaio. Abo nini ani bagwi sanai kwrwi. Chwng bujak tokjak jibon riwi jail o tongwi chwng sanani sujuk mano. Aphuru Komolpur bai Khowai o ani kaisa kagoj tongo. Delhi ni reference kaisa copy, aphuru Shyama Charan Babu rok sobo sobo office o samung tangwi mankha bo. Tribal Welfare Department, abo Tarini Babu, Tarini Khoroksa, Tribal Welfare Minister, Dara Babu ni CM wngwi tongkha. Borok bai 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 kherek kha bo je no land belongs to ST is allowed to be transferred to the non-ST members. ST ni ha non-ST wngnai rokno abo ha borokni bumung wngmaya. If it is transferred, the same should be restored to the tribals without payment of compensation. Kuno khotipuron chara, bo kaisa Tiprasa rokno ma phiyoknai. Abo ani oro tongo. Ano jokhon romkha, ang aphuru 30 jon, Komolpur o, Ambassa ni, Mandasora ni chwngno 30 jon romkha. Romwi chwng jail o tongkha aphuru, aphuru SDO khe tamo Rai tongo, Mrigango Rai. Abo SDO phuru, abo ma phuru naidi sir, ubo naidi. Je tribal ni ha, non tribal o nai maya ain bo. Oro kuno chwng Bangali Pahari samaniya. Ain ni kok de bo. Ain ni swijak tongo, nwng ma mani nai na, right? Nwng kok bang ta sari, tabo emergency nwng Emergency jail o danai, wngwi tongkha nukgo. Ano jail o dakhlai bo kaham kok ta. Taibo ang manwi swrwngnai, 10 bar dui khe tamo. Jail o khlainani krijak wngjak ta borok, ang kisi kriya khe ba. Jail o tongwi no manwi ma swrwngnai nangwi tongkha. Khowai thaio oro nukha SDM, o SDO, khub chini mwkhang sojak, khub chini mwkhang sojak, ai twi mwkhang tong ta bini. Bono bo ang sanai di. Aro tongo ang tata wisa o dada sanai di. Hingke borok ain no chwngno paio. Aphuru jodi ang jail o khlai ang khlai abo phuru mai ang khamu. A jail o khlaimani no ani bora thangkha, abo bo phuru mankha, chini case bo rakha. Jehetu chwng sacrifice, chwng sak sakno chwng bolidan ma rio. Tini takhuk Bir Bikram Jamatia bo kuno kriya, ang thwinai thangnai abo bini bwkha kwrwi, aro bo nukha, aboni details bini bwkhaio saimano, bahai khe bini abono bono detail. Abo bo bwswk glorious incident. Boni bai tabuk bwsa, chini bwsa bwsa rokno ang uanao je borok ki kubuino chini je khlai phaimani no, abono borok tini buji buji. Bujiya khlai readymade rajniti khlainai tongo. Chini next tabuk je wngnai rok sob readymade, kwbangma readymade rajniti khlainai tongo. Ang hai belai rang manai, hai manai, hai manai. Ang oro andolon khainai nangnai, ang chopjaknai nangnai, bujaknai nangnai, satung kapra mabo ang himnai nangnai, abo bwkhao kwrwi. 99% ni bwtwi kwrwi. Abo chwng nugwi tongo. Boni bagwi chwng jesa Bir Bikram hai tei borok bini langmano bo riwi chini bwsa bwsa rok jodi abo sijak wngkha, tamo wngnai, bahai khe wngnai. Tai tini juda juda program gwnang bo tongo, tini mal gwnang ES rok bo meeting tongo, council o. Boni bagwi tini ang jotono tai wngkha. Tini advice rwnani muchungo, koinani muchungo. Chwng abo omo phaimani. Chini bwkhao tini confidence, asa, bhorsa tongo. English medium chwng ma khai. O mor parao aphuru ni Onno Babu rok bwkhani kha, aphuru TTRIP ni 4 number unit khaino tini missionary rok bawi school kaham wngkha. Sida 14 bo 12 class wngkha. Bwtwi khe kaiba tongkho Zion Hill, abo bisingo tamo tamo borok tongwi chwng yak wngwi tongkha, class 8, class 8 no tongkho. Khub durbhagyo, hai phuru chwng chesta khlaio bono udhar bhai khlainani, bo tei chwng ma uansuknai, aboni ex student wngwi tini je onek borok chini montri kwcham bo wngkha, borok jodi alumni kisa collection khai jodi tei abo habwi thik khlaima belai khub sombhob bo lama tongo. Wngya bai borok haino class 8 jora aided wngwi ma tongkha, tai kaimai wngwi tongkha. Khe tini oko Calvary High School wngkha, Twidu o, bo tai tei rok phara o, obo ang khulum hwnwi. Boni bai tini onek andolon ni bwthai chwng nugo. Jeneba chwng 2002, 2003 ang thango. Aphuru chorcha wnglaio je recognition of indigenous population globally, sara biswo o indigenous rokno bahai khe chwng cover khainai United Nation o borokno bo tongnai nango, borok kamanai. Hingkhe abo chwng free discussion o chini Tripura ni ang bo wainai 2002, 2003 o bujui 2005 o indigenous ni je title abo sara biswo ni United Nation recognize ma khaio. Boni bagwi India bo bad tongkha. India o indigenous borok saya. Morarji Desai rok Pradhan Mantri tongphuru borok indigenous siya. Ulo jokhon United Nation, Rashtra Kunj jokhon borok recognize khaikha, aphuru India bai Pakistan rok, Bangladesh rok recognize ma khaio. Chwng bo Tripura o ni ma thangkha. Abo chini international ni kaisa mari. Nwng ang bo se phano chwng oro thangwi kothoma sao. Tai TNVO chukti khlaiwi Indian government Bharat ni Songbidan no amendment khlaiwi tin khan C swijak kha Indian Constitution. Abo bo chini andolon no. Tabuk ADC no wngkha, abo bo chini andolon no. Okay, chwng aswk andolon khaiya khlai tini prai 50 bosor ni sal, 60 bosor chwng andolon khai khai. Abo chwng khlai ang khlai abo, abo tei khai abo tei. Tini je chini crew rok, photograph, journalist, kwbangma abo tei rok professional ni phaikha, borok talented, omo borok ma phai, obo khlainai, abo omo omo. Tini tei bo kwbangma chini scholar, tini kwbangma talented borok ma phai. Kintu borokno ang ma koinani muchungo. Nwng bo nini jatini bagwi, nini hani bagwi, o bwrwi, o chwla, nini le kuno oro sharing kwrwi de, nini kini daitto kwrwi de, tini chini jotoni daitto tongo. Ang bo tini ani loge samung tangnai kwcham rok kwrwi kha, Nogen babu kwrwi kha, Jara babu kwrwi kha, Seva Charan babu kwrwi kha, Roti Mohan babu rok kwrwi kha, Rabindra babu rok kwrwi kha, baksa chwrai. Onek chwrai, 10, 15, 20 bosor chwrai borok, chwng pal pal samung khlai khlaimani, tabuk tong kok chini, Rabindra babu, Bepari babu rok, abo tongo, Cholodoi babu rok tongo, borok tabuk chini next senior tongo tongkha. Borok no chwng onek chubarinai nango, public, jono sadharon mote, jate borok discourage wngya, bwkha baiya twi, main bwrwi rok, norok ni buma bumani, norok ni bwsa bwswi rok ni norok uansukdi, norok ni no talent, Tripura ni kaisa bumung sajak, Tripura ni Harinath Babu ni bises, Pabitro Bhakti tamo tongo, Pabitro Rani tamo tongo, taibo tongo, kaisa bumung pai. Chini jati rokni borok bo tongo, borok chini loge aswk bolong tolong thangya phano Delhi o ma thango, Agartala thango, onoson ma khlaio, andolon ma khlaio, tei borok bo kwrwi rok, obo tei khlaiwi tabuk bo chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwo chwng tabuk abo wngwi ma tongo. Chwngbo agini 2 tarik March o Delhi o ang TNV no je room o chukti khlaimani Rajiv Gandhi ni netritwo o, arono Home Minister ni netritwo o chukti ma rilaio. Ani second time Home Minister ang saka, o room o ang asono soi ma rio. Tei tongkha. Tei tabuk aboni tamo tamo bisingo tong wngnai, obo ang sio, chwng salainai, chwng nainai, chini ha, chini jatini bagwi taibo chwng kwtal kwtal khai chini kwtal phan tabuk nango. A phan kwrwi bai kwrwi kwtal kamanai, chini bwsa bwsa rok borok lama kamanai. Abo ang nugwi tongo. Aboni bagwi tini kaisa Bir Bikram Jamatia ni je bwkha, je spirit, je phola nwngno ano phunukmani, abo tei je chwng reminder, reminded ma wngnai, chwng kaisa kwtal khe bwkhao, bo inspire ma khlainai, bo tini abono ani kok joto hambai, kha hambai, hambai. Thank you.